At mignonnet pennansman kon ur blijadur et kavout ar c'honor ar mintin man var bali breiz, mat ar jetelo. Mat kenant, trugaredit goulena, setu ken dechel a reom da bourmen ur c'halite kost e roazon a kregi a reom an abadanizio var ar mez e beuzet ar c'hoazou. E fin an abaden erimel lammenistor gant an euliad var ar zou breiz. Mon ar inme de l'air dichorstos tal kichen tig ar roazon an dved le Grand 8 e no, e meus laken em gav gant ar ganourez Marine Laving hag ar ginigodium diou gant aouen gant istrolat seim. Adiostu emeus gav gant Bertrand Hugo hag Emmanuel Sionan renerez skolaj diou an neve Ila Guilen, prestor, setu bali breiz. Salut d'or Emmanuel à Bertrand pennansman kon. Matière. Mon ramad, c'est uni eskolaj diwan neve Ila Guilen et beuzid ar c'hoazou, digore de oabe de miss Gwen Golo tremenet, met Bertrand a baoe pelzo e oa ganet ar menos, tet eus labouret kalz evit digeri ar skolajman, perag ebe ken ir. Ya, kroget e oabe raktres evit ur skolaj baoe penkentan brevechou daouvil. Ya? Ret e oa da ziwan choaz etre ligar atlantel a Ila Guilen. Ya. Penkentan, eus e oabe choaz etre ligar atlantel. A goudeze raktresal e Guy Primesac, ne oa ket bet aben, oan tam pel pe ezor e oa kas bugale da gwenet e gwirionez gant ur bern familiou. Setu hag on eus klasket hag ben afin on eus kavet diskoul. Setu hag ur staliet braouamant, Emmanuel, tezo renerez ar skolaj, penons ebe daouzet ar bloavez. Un doare flou a oar gurionne kudeno a zo bet ar renkan ar penkentan eus e digore de oa bet en officiel ar skolaj e mis were miseos don kalzadra oa d'ober gant ar rektordi, gant ar famillouie, gant an tiker, gwelet penoz e vijaout ar c'housva, ar predvaie, donc munudou teknik, red e oaie lansar aktrez pedagogel, tut frelzi ar famillou, ur bern trao. Bras diven e oa a labour d'ober, met de gurionne gwen e oa ar bajen a dedenus e oa o roaz ar aktrez, quoi. Arrede lavar neus nemet dek skolajiad evit ar poen, e c'hwervet las. Tremen ar amat pa vez ken nebet a skolajidi? Evel just gant dek bugel er elom a eulia an nezo a dost ie, ambro gant nezo deus ar gwelan ie, neus e, mi chans et teuio mur mu a vugel e a vloa da vloa, me krig gant dek bugel a oa ur chans e gurionne evit gelet stalia an traouen en doare mad a sioul e gurionne. Neus e a un erger famille a zo amant, neus e brao e oa l'ervel ma peus lavaret, an difi a vo derel ar speredman Barir dermen. Ya, setu... Bertrand peseurt ners a zo red lakad evit digeri ur skolaj egise. Ya, setu penons evit dalc'het gant ar startijen a ed ar michou hag ar blavechou. Diez e oa e fin ar aktrez e Guy Primesac ne oa nemet un den o kenderel ar aktrez. Ya? Maël hag oa o klask savadurioù quoi benak. Kentor e anternoz Ila Guilen pegur vezeus tout ar skolioù diwan pe roazon pe anternoz norsk quoi, fin felger, gwipedel dinan. Hag setu hag me moa amzer an tammig d'ar mareze quoi, hag on eus kavet ar savadur un diskoum hag entannet tre oa ar mer d'ar mareze. Hag setu a goudeze ie ar bern kerent zo devet, tud a pep seurt Hag an draze ar o kalon evit kenderel, nevez pas eus tut egise o... Ya. Hag heuliet e oa bet ie gant an departement, mais bon, dreistol gant an tiker, trugar deo, quoi.
Guillet, Trugared à Kreisen, Relrou, à Gazo, juste et Kichen, quand Bugalé en pêchette. Sais-tu quoi? Ja. Vraiment, on peut laborat Kenderhal la labor quand ski pas neve un ticker. Mad, ah bah ja, ur skipal neve a zo. Emmanuel, ur zel o peus war Miss Gwengolo a evit an eil bloavezh? Ya, neuze lancet mat an distro-skol. Skolaj di neve a zeuio penvet klas a pez oa ket gortozet. Neuze lodo doa kroget o entat skol en ur skolajal a zistroio da veuzit. Mad. Pez a ziskoezie erelom bez a laouen gant ar aktres on eus gret. Donc dek bugel a zo ar bloamant. Dleout a rafem degemer etre pemzeg a triouer bugel ar bloaz eo. Donc a ze vijem gant ale tre pem bugel var nugen a tregont bugel pez a zo dreist. Un elfen a neket en elfen disterie sur a war e vo degemerit bugale o ton de skolioù diouiezek. Donc pez oa ket gortozet ken abret, ur pale oa a boaz ur bo ur stroad a feson evit kenderel gant ar aktres a Miss Gwengolo. Setu lancede neuze. Ya lancede, na vat. Matri, eva gourremenou d'or. Beploa e vekiniget d'ur klasas diouiezek deus roazon gant sal c'hoariva lapayet hag ar gevredigez diouiez, kroui ur pesroari e brezonek. Ar blamant e ur klas CM de skolar frankis, i deus labouret gant mael direzon, neveso e oa distroet er klas d'ober un débrief gant ar vugale. Hey, des maths, Bugalé. Bon, Nara? Cool. Bon, Emis Forever, on va regarder Aventure You Telemac va le Renvraz la paillette. Amar, les voix? Ya, Iris? Bah, même ce qu'avait un projet Dreist ordinal disparaît. Ah bah ouais, pelle déjà, ouais, Télémac, au talent, nous en... Mais ce qu'avait disparaît, trocha ar frazen d'en avait les rises. Matri. Télépiou, sauce en adé, Télémac, Télépiou. Oh. En da ez e oas war al leuren? Et d'ar penkentan ne kavit ket et au plijus des skis de rien voir. À rabat Bézan, rue, et long, mais de redé au chaume, bah, normal quoi. À passe. Ouais. Chila, ma demande da zistruge, da flestra, da zivuzelaoui, Télémac, da zivuzelaoui. J'étais au Zeus qu'en armée. Ja. Danae, youhou! Autour des marrons, Amzurdine, Danen Prosormi et Glawalaoureta. Zeus, Robert Petraimont, Nitra. Toué, Taoné, Troug, à Tidrulé, Pérac, on dit Varvel. Qu'avec me sort sorte défi au vent noir à l'Euren de Roiri pesroiris dirac tout en tut. Hag pligé de noisé, péguire ma rôle newa kit ken ez. Triston en temps péguireo et chouette. Kerdik, de maïnezen, Diga Sarah Fichans, level juste, Roari dirag en investerien, Agive a fait de brezoneg et qu'avant poézustré l'acad ar brezoneg Hermès de Zarskol, ag implijou d'ar brezoneg ive evit ober trawol quoi. Qu'avou d'ar mad ar Roariva evit deski gerioù neve, pas trop mouillé, evit mon warok gant ar brezoneg et qu'avant effet dustré. Pella et l'onneuse neuze deus ar skolaj evit dont da bourmen amant kosté len lifré. Bertrand, hervez ar pez meus levet ou d'ur gwir foueterbro et peller teus bet tro d'avant da bourmen pe da jom. Bevet meus no l'assemblès trizek bloa e bro iwerzon a 16 bloa e bro Norvegia. Ah ya, an dreizo kalz, perak teus bet mont da jom en iverzon? Bah, dès ça va être on bête et pas de tribloise, un bugaléage. Rentre moi mon dien dro quoi, sais-tu. Nous je mettre me c'est pas de deck blois.
Va tre, peseurt perzioù boutin, teus kavet etre breiz hag iverzon. Bah, tostre eo ar givredigezhioù, enfin, plijeradin la route ni breziz a zo evel pesket er mor duze, quoi. Enfin, Ah, ya. Ya, ben, ni zo kentor er ger e bro i warzon evit nebler e brochal, quoi. Ah ya, Ar neuze vezan, ya. teus kavet e oa tostre Ya, an doare ya, da ya. vele d'antrao, da veva. Ya. A neuze e Norvegia e bet un aferal, peogwir teus labouret war tiez repu zenie? Ya, ben, labouret meus gant un ambregerez hag a oa o nevesaat a sevel tiez repu. A neuze me meus labouret war diouech war tiez repu uelan. Ar vro, diouech ie war an eil uelan. Hag gant ya tiez repu bepler, quoi. Mais se zo e kreiz armene. Kreiz armene, war ie un tammik war nizi, ie met oad restol menechou, quoi. Daou gouzout krapat? Ya, e oa un tamm diez din, e pen kentan, pe gwer oan o labourat semblez kant tud hag a oa ampartre, quoi. Enfin, de square norvegiat kentan hag a neus krapet menez Everest. Hag ur Sherpa neus krapet diouech ar menez Everest hag e pen kentan ne oan ket kustumet gant ze, quoi. Hag a tamm moa desket krapat. Ar yenijen a zo diez da rouzan? Rete o deski gwiskan mat. Ya, just, ya. Si. Mais David labourat ne kedez? Ouais, ne oa kedez, met pa vez labouret e vez tomet ar c'horf ie, quoi. Ya, setu. Rete o labourat. Ya. A penaos e vez e kaset an dafar evit labourat war ar menechou uel e gise? War drad gant zeier hag gant bisaskal ie, quoi. Ah ya, drevis askalier. Ya. Matre, neuze teus bevet traoù an tammik digustum. Drestol e oan po krapet ur c'hunant, quoi, hag e oa bet laket tout an dafar gant ur bisaskel an amzeral, quoi. Ya. Pe a wechou, me meus implijet, meur a wech bisaskel evit mandi pe mand kuit, enfin... Evit mand a labourat. Ya, Ba ya, setu. ya. Ouspen fouet a bro, Bertrand ere sportive, aikido, vez ar pez meus leve da baoe mazout pevar zeg vloaz, bet e oa ron an irien o vele da c'hanout o pleustri nepel deus amañ e liveriek. An arzenem gant aikido oa bet krouet e bro Japon e 1922 gad ur peohour. Mest Morihei Ueshiba. An enep vort neus rant da gazdin d'an ospital. Ze zo gwir. Implij ar ners galou du zeo. Met din me, klas 40 da la kat un war a l'heure met ep implij feuls, ep implij ners, rak un zo krin fort egadon marteze. Ze zo diez kenan. Rak re bezan rik, resis kenan a l'art technique. Zo kalz essor implij ners. Maneke ken dedenus. Pal an aikido e o mont assemblez gant an eni hag a zo tagan hag klask bezan assemblez gant e ners. 1, 2, 2. En aikido a glask da implij ar zdigem pouez. Justu. Berhastabil en e gorf a zikour berhastabil en esperedie a kaout a respond mat. Vous regardez le partenaire arriver. Vous l'invitez. Bezeus kalz a traoui ou pouezus a vez kelenet gant an aikido. Ep implij ners ar gwir ners met ie gant ar gomz an doare de dioustu implij ar zigem pouez. Ze zo gwir gant ar feulster en an em gant. Ze zo gwir ie e barz ur gomz, e barz un tabut bennak. Ze zo gwir a trawal velze.
va faire en lavoissé maintenant. Mon warok, classe disculmu, martese diffels, assenti Petra arvue Rodin, yé. Armou di sevel a helbera implijedi en aikido. Ken erchleze samouraï koat, Jo ervaz, tanto guntel. Bertrand, perag et klot ar sportse ganit en aikido. Me oa menetre gant ar zoom gant, pa eon yaman kor. Ya. Hag klasket moi plus tri nebetaini, hag pa meus kavet ar mistri en aikido me a walawen hag abaweze meus liet aneo. Hag out chomet feal da aikido. Ya. Irio out kalvez evit sevel tiesquat neuze, zenie? Ya. Hag labour ar micharze meus desket dretzol e bro Norvegia. Ya. Ar vicharse toa c'han ober pa oaz bien? Moi ket, chikoret meus kaz mazad evit nevesat un petit ferme hag neuze me a oa kustumet gant labour dan met Ya. met moi ket sonjet du warben ar micharze quoi. Peseurt plijadur a zo da labourat ar c'hoat. Kalz. Ya. Me a blij din penoz welout penoz evez savet raktres quoi, kemer un tamm amzer hag Ya. hag drestol welout ar blijadur gant ar perron quoi. Hag zo ya non pli just kenan quoi, hag ober un tamm a bep sort quoi, nevesat a zo pli justre quoi. Ya, labourat marteze gant ez awar na zo marteze tala ive deus an naoudegez artificiel, hag tala deus an ia, a zo c'haloubi en tammig ar micherioù. Plijer a din heulion ar pez ar c'hoarvez ie quoi, gant an ia hag memez mod ret ediomp bezan gwez labourat gant bin viji koz heb tredan, goudeze mont warok gant bin viji tredan a goudeze marteze bezan chikouret gant robochou a tout. Ha te gav dit e c'hell an traoze ken veva assemblez ben a fin. A galar a bezan quoi, enfin drestol gant tiez neve, met vit nevesi un ti eo ret penoz, enfin evo diesor evit robochou hag an Ya, ia quoi. setu. Ya. Splant. Te zo bet krampoezer ive nou ket? Ya. Da saga e teus amzer ober krampous ur vez an amzer c'hoaz. Ya evit skol diwan, skolaj setu. diwan. Ya. Evel just, Ya. evel just. Matre vat trugar e bras dit Bertrand, ken ur vechal. Diouztu e momon vont da kavout telo evit loden ar zon erez. Si tu mets écrit sker roison, tel quiché dans Tigar, et ne l'air d'Ichortos pendaben, en vez de le grand 8, l'air gosselet dans Arzou Foran, l'air marqué l'air Roiri, Eva Bornéou, ag Kozial gon Bern Mignonnet, ag l'air m'avait osé d'or Bern Abadenu son erez, ag assemblez ganin, ar ganourez Marine Laving. Penos manquant Marine? Matre a ganit. Matre, tezo deus brodouar nenez, pen sardine, penos taoun en m'gave des roisons. Krogam ruedon e roazon e daouvil fezek dija, stu deglaso vid ar studio. A chomet on vid ar vue sou kial la sevenadurel benefit. Marteze e sorbe va en ur gerbraz, pa vezer o labourat velse var an arzou? Ya gure, digor a var e var an ternoz a krejte breiz, hag un tammig vid ar vroioù ar reter ive. A setu, spenzez zo komerezet a komperian o chom dreamant. E sorre a plijuse. E chanche des kalz ki roazon e nebe da amzer, var an tuma, sonj dit? Var an tuma, ur linen metro ouspen. Oa ket deus outi e daouvel fezek krog oa labourioù, men vid fival ne ket fall, a gure zo lerioù bavel a gran 8, oa ket deus outo ken nebet deklaso hag a seurt lerioù a zo braout avel. Si tu marine, t'es quand on a res barz meur astrolat, iben, gant steren diridolou, quand on a discount, hag e barz astrolat, on vet seim. Peta e astrolat se marine? Astrolat seim zo be krouet pevar blasol ar fen.
da gentapen oa un daouat ga Jonathan, oa vid... Jonathan Dour. Jonathan Pod ar Dour. violonce. Davat. Setu a krogede... Ya, setu un daouadik vid ur fesno souten hag a ben fin e on eus kavet oa de denus ar meskaj rion oa c'hoant penoz ober gant loop station a bea un doare den orkest ben a fin. Ya. A setu penkenta oa miwe ga Antonin Volson, a oa bet iwe ga Jonathan Dour e Dour le Potier Quartet. A bremañ e ur pot deus douarnenez a zo... Voilà, Thomas Bessé. Ya, Thomas Bessé hag a zo chom ba roazon ba oe pell iwe. A petra an anno seim deus plert Seim a zo un anno gwenedek evit lar goad ar gwe, en ar sapr avelar e diwe. Perak peus du babet an dra Ba, gure e klaskarem un dra oa un tom narwez energiez hag a vije ez a var da len da deskriva iwe. Ya. Hag a vije c'halfe be a distaget e meur a yez, setu e saouznek e zo dija deus ar ger seim, men nek e skrive mem eus mod. Seim neuze zo ur strolet feznoz ne meken. Il a ken an du da zansal. Ya, setu fin kroget e mosse, a tamm e yum varzi ar bal folk, Ya. hag a he ba oe damzonjek mar bla paset, e reom un nebeut son adegou iwe. Son ed an eus un tammig ba chapel, ba traouigou iwe pa d'an an. Baz un davarn iwe neus ket ket so, setu klaskariom an var bep dachen hag a sad bevech A an petra e esperet ar strolat pur. Kaout a ran en tammig sioul, mais seder war un tu, ye? Petra peus ran kas d'an dut. Gure a oenet a war gant grou war bal folk hag a zo un tammig dousor evit ar festounoz. Hag un doare trans iwe a te deus an dramañ, mais un trans dous. Ya, setu kas libioù disanvel da gaver a pezarium boaz. Ya, un aouen folk a zo davat. Hag emañ vont neuze da gelaou un ton gant seim, setu neuze seim gant un ton kost ar c'hoat. Mami, j'ai cueilli canne, coulz ma ouz an linve. Me gant fe var boez ma fen, divar ma han vous donne. He pal e kantre ma speret, e blein un touruel. Ne dam veler ket e ben, naga dost, naga bel. En tourment menes ket tu montre comme a steret. Neus na dirin a tre bas, horaren na dan a lom, aprenez var ar ben. Neus med a yez men un ton, ma med a gant a oen. A moge gati a breder, horaren na dan a lom, an hijin a gant a oen. Maintenant c'est crazy nu, mais que des vases à poésie. On vous qu'on a hier voulu, horaren na lo, historiocus musique. En poésie c'est un des ben, des vidages d'entan. Mais des menetti une, horaren na lo, ma voyou cossan. I este je tar matan la taran en trema. Ever os blir man klua, horaren na lo, er intrene oroa. Ever os blir man klua, horaren na lo, er vel na loa. A med avant var ma zao, distripet deus an tourment. A da heuri ar vouezik, a mont digant an tourment. O paz yaou et an valdet, vel an mel e zouri. Skeut ou flammen ou disgaret, hanvel deus mehini. Un an a
de stade usine. A joie bras en halon. Pas des fous, pas de outils. Yes, floricadon. Car on met à estrender, on dit igualement. Ande wanitra hanata, horarellerarena, horarellerana, love vida hana discom. Ne wanitra hanata, horarellerarena, horarellerana, love vida hana discom. Regarde qu'il y avait des vosses, mais fin en abaden, dans une tourne et au quitarné quand Marine Petra, mon pas chila, ouais, la costa roite Petra et André, Arganawennement. C'est-tu arganaouennement a goms deus a zo beskrivet da gent a pen just war e liom gant ur strolat deus Occitania gret an a degez gato e Corsica krigera valeur farsa den gwenelour un tambien e bretonet da Occitanie e Corsica mais ya kojea la ra deus Tour Babel a benefin hag a pezezonj din ne ket ur malos e vije kouet un tour, mais kentor ur benos hag a VGB diebet penaos ar yezou deus doare dictaturiez preder a vije ur preder mekin hag a he gant ar fe de kouefe an tour e zo liez sortet yezou a seve naturel a bezo ur poz fin a zo penaos ker oan bea estrendeo an du yez igual van, ne oa nitra an ator vido han a diskom. C'est un temps ar gemenaden, quoi. Ya. T'es au costume de skriva kalzik, Ya. quand aouenou, et brezonek dristol. Ya. Un doare tour, mais oh, vidou, te skriva et brezonek. Ya, en ur mod, ya. Ne ket neptu a drazur, ne ket velma, ne ket neptu kojeal na kana e brezonek. Mais ya, en ober a ran ue peogwir on dedennet gant ar fet skriva, peogwir e plij din. Mais ya, gure e trao ato, e sonj din zo ato trao da gonta e brezonek, da emban, ya, a zo estum engounel hag estum oual ue. Skrivet pour Arganawen, malvenou close, gant seim, just a war, Ya. oa bedem bornet triblasso var internet, Ya. Petra gonte an istorze, puis gant meus kavet braoutre Arganawennement. Merci Vraz. C'est-tu ar ganaouenn a gauche deus an eltiez e Breiz hag a zo sapre kuden benefin peogwir na ler ket prenatiez kin. Tu darro et start vito. Ya, sais-tu ya ran la kavarvel ar gudenman an doare den ober penkenta meus tapet ran engounel brudetre memeus un ti e ker pondi a huplarik peus ket dani hag a zo gant safpoen ur vourrizez benefin hag a neus ur beantiez un tamm pepler hag an neil a zo kentor a zo var un ton an eke ken an vet hag an ur stum un tammik frankor a fet barzoniez. A peus kamarien neuze stel a fioussar deus antiez, gant ar malvenou close. Ya, hag a pez a vije ave gwelet a vechouer e penadou kazeten hag a gomz deus an aferman gret meus un tammik en klas ka oz skriva ar ganaouenn a gure les volets fermés a Staliof close, malvenou close, vije kav. Marine meive, meus gret un tamm en klaskou, Ah, ya. a kavet meus un diel, l'ar ma vez golet, pa oaz yaouang flam, c'est une neuze ouest an diel. Prest gwevo, mi ya mon ara. Kanet war gant a wenze vid ar vechkenta rie. Velet penaos da endro. Marine Lavigne, steren le Guillou a Genora Jégou, o deus griad anao degez pa oan daouz ekloaz e skolaj diwan Kemper. Eno eo o deus desket ar c'han a diskant gant ur gelennerez deus ar c'henta an intron Louise Ebrel. A bawe, no deus ket ean e dagana a kendal redo deus denem stuma. El lycée des oa Marc Vassalo et Annie Ebrel a zo d'ober gentelioù-kant diomp a deski o kanaouennou dei quoi. A oenedom an teir ga
gazoner rien qu'on a dit qu'on a pepseur wad benefin a gazo a vraiment mais livé a gos a réseau et de redonnant déjà. Ta joue kan a diskan chapelle neve pe Edouard Nenes a Eulion Gwesha Gwechal. A ed ar vloavechou et au deuet ar c'han rezet da vea a une entrée. Avec émérite boisjou gant tut, gal ze sort, azé pas canon, mais non eus ket dreret, ezom kogial vin em gomprenne, quoi. Or, mechou a zamad assemblée, penos, enfin, enem glota a reomp on teir, juste avant. Ne manquet d'ar mechet o sonj mont var ar vicher, quand a festounoz a jomo un dudi evito. Un vorenoukoz, neketa Marine? Ja. E fin an diel e mbanez oa ket ar pal vidout, dont davea konourez a vicher. Peta zo c'hoarved? Ba, c'hoarved e kalzeg a drao a baouez a drazur. Da gentapen e larfen e oa New Leuren ar krouedigez gwell etre keltieg an orion. En oa dibabet Jonathan Dour da dat peiron hag an trio an teir ne he da filorezet. A yon oa pedet ive Julien Stevenin hag Antoine Lahed a vont d'or ur sextet benefin a da groui un abaden anterkan minuten benag evit ar fesnoz e gwellioù etre keltieg an orion. Setu penoz e ganet iben ive. Setu iben hag embranet eus peus bladen ar bla passé des tiers folk. Dinanska. Peta vez kavet war ar bladen-se? Kavet ve ur zon neve flank ga iben da garver ar bladen genta hag a oa just a war disor New Leuren tri hag a he ar zon ar rener arzel a zo Antoine Lahen hag a neus lusket a produit ar bladen fit kentor entu arzel vel just. Bezo muur a destenou beskrive gant in hag unan iwe gaz terren le Guillou, pez oa ket a-raok. Ya chanch nebeut tonio da gilaou a zo iwe, met ur zon larfen dost un tamm muur deus ar zon erez pop e deus ar zon erez a vegret. Modern benafin. Ya, setu. Hag e daouvil daou varnuyen oa bet laket brud varnout, puis oa bet en Eurovision, on a le vent hag Penaos peus bevet ar mareze? Oa ket anat, vel just ur chancham buet trum a var, an dud oa ketuz eus pez a rem var ur skeul european a bedel zo ken on a tud o lardiom e oen o chilaou deus fulen er stadou unanet pe golet an eus traoù ive su Afrika fin bezo chilaouet e bet un tamm pepler erbez, setu sapre tol brut a un tamm gwask. Kona e brezhonek vid difen brochal, neke force peta? Neke force per hag a zeo ar pal benafin ga aes da vont da gana e brezhonek. Udon oa ketre, laouen a oant den ober var un ton gant un arzour iwe a roeze bet roazon iwe penoz a son erez elektro gant levezon rock iwe. Setu da ziskoe iwe oa pochub kant a e brezhonek a ne oa ket nemet traouen gounel, ne oa ket ur yez a goz, bet ur yez a vremañ. Vers Mario Mizion daiz? Setu. Gant drai a oa ar pal, kant a e brezhonek ur yez ar roeze a France, iwe gant ar yez diz officiel. Peus ket kant da be agret an drai? Non, ze oa ar pal a tizet ebet daouz d'an nebeut poinchou neus resevet. Ar pal zo bet tizet. Merci dit Marine, ur blijadur e bet flapat ganit, a chilaou d'astrolat seim, a setu e rupoen a ta chef. Ata begoulichous, irio e un ar damez eus ar vro a zo det genin, un an anavezet mat ganer. Koulskoude ne gav kedin evo impujet gant Leila evel tar. En es-tu? A ta chef penons e an traoù. Mon aramad. Bon. Gwiniz du pe et du. A koulskoude ne ket krampous a vo diskouet d'an dut. Mais ne ket displega penaos vez gret ar c'hampouez d'an dud, memestra. Ah, mais daou e displega peptra, Leila, peptra. Vezez an aferral, pe sad rekipe moi devant da diskouez d'om. Kini garandit un arrantour gant flambouez. Un arrantour financier, ma caresse. Ah, barek. Oui, on ket perag e bet an vet egise ar oaselse. Peus ket gret d'an klaskou, wiki gourvez? Non.
Toare vezet drebe d'an reigon tudarialch e Paris. Ah, ne he pesat listenat prenach ouzo d'ober. Suc fin, gwiniz du, à l'amande des poultres, amande, gwenvi, flamboès, mel, bicarbonate, a vanille. Krogom gant an ar hantour, la kedevo en amande, ergastoloden da roussade. Memeskoul serrelite, kemeska, dagenta an traoù serre. Ok, ar suc de genta. C'est du. Allez, bleu. Ya. On a l'amande, ar bicarbonate, kemeska tout. Rede diwal pe yod ereu da rabiontre. Madeo, Ja. ereu da resken de c'hell da lakad. Brei. Ya. Allez. Ar mel. Galar on la cadarea, alors peut rester, alors même stro. Ya. A kemeska mat. Vraiment la cadaran, tam à tam. Et bars. Ja, c'hwez... Arrangelvez. Allez, la cadar fine. Allez, la gebars. C'est-tu? Matré. Ma died am zo, j'ai kemusket mat. Matré. Kelou d'arium lakad. Te barz... Ur moule, quoi. Ar moul gred aratos evit an arantour. Laquelle peus amande, pen ar menag ar fons. Ya, laket emeus un tammig amant. Evit man, joan fe kepeg. Hag ar flamboez ne, c'hoant peus ez afen da ger aneo. Ah ya, dres kelou da restrochanio e dao. Ok. Quelle peus, celta. Na brao. Une an e pepini. Tanvet peus. Musket. Brao emo se al liou. Ton ara, mez. Ah, vraiment, la kader fourn, tregant minuten, kant tregant derez. Peta zo? Kleveskit. Bah non, peta. Gal van ar hantour. Vraiment malavarez, klevou da mat. Gwelet o poa di sul tremenet en euliat var ar zoubreiz, an drouk en oagred nevenoe da impalerez ar franket. Koulzad ar chal hag an dichal a eru just var l'er, distabil pendaben eo bevenou breiz, var an douarou koulz hag en odou, pa eru guillerm an alouber da arsaia en non egvet kanvet. Ar marzioù hag a loudennoù bro gounet gant evenoe, a jomas di an bel i breiz betek pen kenta an egvet kanvet ep ken. Ur mare trubuliet kenan e voe. Ma oa diez d'an arzou chom stabil ou stu an douar pe hini an od, a blamour da dagadennoù an Normandet gant Guillerm an alouber, duk Normandie. A drugare da biserez Bayeux,
et en veer prantat kren deus istor boutin breiz a Normandie. Merket garidadeg ar Normandet, o doa savitet o bue goude be a chomet trapet e 13 mouv men e Mikael a goredadeg fol betek dol. Goude e teuas tro roazon, dinan a San Malo, da houzanf spon guillerman a louber, deud da ve a roue e brozos. Devi an Elizu, laerez a heriadenno, digas a ragata, ar varbaries hag an dismantre. Сезон une dame iski c'est Breiz, ne oa ket a ozet kalz ar zout krin var an naod. Nizo ur mare e o diez evit ar stadou, ouspen evit stad Breiz, da zifen an aochou. Dre bai o vraz hag an enebour a zo gant lestr, neuze gant bigi. Hag sezo diez kenan da zifen. Evit un ar var an douar e o kalze sor, red e stanka an ars hag mat pelzo. La lakat en den a sel an end hag e o gwarezet mat. Evit ar mor diez e da gouzout, neuze daou douare a zo, difen gant an den e pep kilometrat pe pep ler da sel ouz ar mor, sezo ir a torpen, pe kaout ur strolad listri, ur flod, e vin mont e lerioù e vez kavet an ene bourien. Hag kousara kalz ar ragan e vez. War an od nors San Malo a dinan oa marzo ar mour, kemen a Gwenran, ar groazik, a pornis, deus tu ar meurvour adlantel. A c'herioù se anvet kerioù hars, a blamour do lerchiad ur strategel, a dlebe a gwarezet deus an dangerioù o ton deus ar mour. An tour solidor a zo un tour evit brezel tavat. Hag an tour ze a zo be savet gant mur a tourioù, hag ar pal a zo da zifen ar sterioù poedusa, hag mur an aoudou ar nors e Breiz, dre an aoudou ze a zo an aoudou e tu ar saozon, hag e oa an enebour d'ar mareze. Ar pal a zo ive diskouez galou d'an aoutrouduc, amañ just etal l'air galoudus kenan a zo San Malo. An afer a zo atav an arran, red e dasu margan evit sav lerioù krin mos mod an tour solidor pe ar c'hasel vraz e San Malo. Neuze ar kenvers a peia ben a fin un doare an draze. Talioù a vo var ar gwen, var pep traz treus kaset, hag neuze e gise e vo implijet an talioù evit sav pe kempen a vo gerioù krin. Toueleket, ma vez ar kenver nerzus, se alar eviz kaz a bigi bar ar porz, a zremen, hag ar bigize a zo ar pez a c'halbout implijet evit sav an ar mevor. Hag sezo ar pep poezusa evit Breiz, hag eo komprenet mat gant ar real. A roue soz pe ar c'halawet, e deus komprenet mat penoz e oa efedus ken an Breiz e kenver an ar mevor. Gweran va arzo maltouterez poezustri. Biz gwir e ranke choujal e tremenet ar poense gant an olen a vije kaset er France tre ester lige an drederen a zeuet a Gweran. E Gwerionez gant plasou hag zo ken pinvedik a plaset va arzo er vro, gise, peur liesa e vije avare da vare e vije distruj a drast e leiz. Ama e Gweran neket c'hoarvet e Gwerionez. Oa ket kenese da vont bet e Gweran penoz e kreiz ar gouan gwechal, e grenanzer. Dreistol var a sterliger a var mour hag a zo arzo e Gwerionez ivez. An Normandet, tu diaoulek a zilestras e Gwenran. On doare tut e oan an efele deo nemet skuilha gwad an dut, ober prisonidi a neu, a pin vidikat ivar o freuz. Tan en o halon, a youlgat o tag an Normandet, e voe laket a remant da derhout ga tut Gwenran, a rakdal et istro az ar vorlaeron var o hiz. Les a la région var an od meur a gorv mar o zore, a primor eget ma oan deut e pignaz an Normandet en o bagou, a no deus ket kredet mi don da glas tabud er vroman a bawe. Daou e derhel sonj e oa er vro brezelourien da vreit ar poense, var vor a vredouer. Ne he, dangerus oa tag a Breiz, nese viche a loubet boe pelzo.
Ouspen en Normandet et rang breiz gouzanf ar gadou dizean o ton deus ar Poitou, en Anjou hag ar Maine. Ar herioù hars ne voen ket espernet ken nebeut. Roazhon a oa l'air crin, hag a oa adrin de Witrek a Felger, hag a oa ur perz, eus ar gouriz difen ma peus ran, ar aveit an arzou breiz, hag a oa l'air orpen, talvou dustre, hag a oa iwe l'air hag a oa bet krinwet dija a ba oe pel, a ba oe an en amzer. Petra e oa rol l'air crin iwe, a oa de c'hoarezail an dud, pa oa trubulioù, e dur e oa kalz a diriedenn bihan, hag an dud a oa au klar just a oa l'air crin avet bout gwarezet mat. Pe dur e oa feuls an amzer, ne e pa vetuelet hag e oa d'huitrek e oa gwarezet tampedam, dre al liam de Laval, hag e oa bet da skwer tapet bras Felger brezel, dud Roazhon, a oa o sonjal Petra a oa vezodium. Diouz an dangerioù o koe a var vreiz e teu az amzer da greva da lerc'hioù difen. Émichant sort pliget gant euliad Gérard Ruginet, an trederan a vo diskouezet ar zunazeu. A Closar Raymond Abaden, evel daou dermagich, direct savet ur braz, le Grand 8 et kreizker Roazhon. Trugarika da reon ma greiz kalon ar skipal ne vid o degemer c'hwek. A Galia a rand dort neuze, dont beteg a lerman, le Grand 8 l'air digustum pendaben, kezek mezeven azou, manejou a Vilverne, Abaden ou son erez, bouet a digos var amachat. Setu evit a revi an agar evraz. Evel just Closar reon bremañ an Abaden gant son erez evel kustum. E ya kavon neuze ar ganourez Marine Laving a gistrolat seim, gant un ton bourré. Ken ar zun o ton, pokout trouz, ken avo. Una raja mai era chi è spartit e ne portando giù e
euro